Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama-ama, ine-ine, sudere si ara muham bewene, demu mien kite kelam ni wan acara Keber ni Gayo. Kelam ni kite cuge cerite-cerite i studio ni dalam kaiten ni urum sekulah. Li hal-hal si turah kite cerakan berhubungan urum sekulah, kerna oya judule kite buh kelam ni tentang menghadapi tahun ajaran baru. Walaupun mokot ilen bulen 5 atau bulen 6 kekanak ni male munyambung, gere ara salahe ke kite becerak, munengon realita kekanak ni, baik i sekulah SD, male melanjutkan ku SMP, kemudian SMP ku SMA, dan seterusnya sawah kuliah, li hal-hal si turah kite cerakan, karena sebenarnya urang Gayo pada umumnya bebewene sekulah, gere ara si gere sekulah, tetapi si dele ni kite engon begitu tamat sekulah, osop, ente kusi meh jema e gere kite betih. Arti wan masyarakat gere telas kune perkembangan pendidikan si nge demue i wan ni sekulah i. Kena oya seger mi kuingeten ku kite bebewene judul si kite cerakan ni tentang menghadapi tahun ajaran baru. Narasumberte si nge geh ku studio ni ini Ibu Doktor Hayati. Assalamualaikum, Bu Hayati. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Ibu Hayati ni nge nguk kelam ni talu doktor geh. Mane ke talu doktor bengis e kene perene gere tamat le ni. Kemudian kelam ni nge muloi nge nguk kite talu urum Ibu Doktor, kemudian sara mi Pak Ito Nangar. Assalamualaikum, Bang Ito Nangar. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang Ito Nangar ni pe nge paham kite bebewene adalah guru i MOSA. Kadang ara anak kekanak ni, Bang, geh, male masuk ku MOSA, nguk idaftarnye, arti karena memang MOSA ni pendidikan si kite anggap i Aceh ni kualitas jeroh, karena oya nguk bererame nye kite mayo kone. Arti turah isiapen karena memang kualitas si jeroh, tentu saja tahun ajaran baru turah hana si turah kite persiapen, gere de kala oya kahe kite persiapen, tetapi ari seni mi turah kite siapen hana kati nguk kite atau anak-anakte mayo ku sekulah oya. Boh ku Ibu Hayati me, Bu Hayati geh, arti ke bicara seni tahun ajaran baru, arti ke ini menghadapi geh. Arti bulen 4 ini pe, ini hana ke pesantren-pesantren nge muloi tes ni kengon. Arti ara si turah kite siapen le. Atau secara umum kite kunei, ke kite engon, Bu Hayati, kune keadaan ni pendidikente lo. Keadaan pendidikente i Gayo kah atau Aceh ni secara umum dalam rangka menghadapi kahe tahun ajaran baru juga, Bu Hayati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bercerite kite tentang menghadapi tahun ajaran baru, baik i umah sekulah, atau i pesantren, atau i dayah, atau bahkan sekalipun di perguruan tinggi, itu menjadi hal yang sangat penting. Karena semester akhir, semester genap ini adalah semester penentu kune langkahte ku arap, kune hana menghadapi persiapan-persiapan yang si nguk kite lakukan kati kite enti gagal. Jadi, orang tua dalam hal ini harus bewene kurasa mendorong kune kati cita-cita anak ni berhasil. Nah, jadi ara roa prinsip si nguk kite engon seni, Bang. Ike tengaha pendidikan agama, baik dayah atau pesantren, itu menjadi urutan nomor 2 setelah sekolah umum. Betul. Kekanak sekolah umum lo, tes sekolah umum sana ini itu, SMA, SMP dan sebagainya, nge gere lulus kahe baru mayo ku pesantren. Ya. Tapi realita seni, orang tua nge berpikir, investasi yang terbesar adalah akhlak, moral. Jadi basic-basic pendidikan agama seni menjadi prioritas utama. Oleh sebab itu, pake ni pe kengon sekolah-sekolah agama ni, baik pesantren maupun dayah, jemput bola. Nah, jadi gere menunggu geh santri. Tetapi malah we mulo tes. Mulo tes. Nah, sebelum dibuka ajaran baru, seni bulan 2, bewene rata-rata mengikuti tes. Jadi setelah, padahal pien bulan 9 ku arap kahe. Tapi ini adalah hana, hal yang sangat baru dan unik. Ini kurasa harus diapresiasi, terutama minat-minat masyarakat, baik i kite Gayo maupun Aceh secara keseluruhan, Bahwa orientasi ni orang tua seni gere ne mengejar nilai. Ya. Nilai, ibarat nilai rapot, nilai kognitif a gere olok ne menjadi perhatian ne, apakah anakku ranking 1, ranking 2, kengon gere ara ne. Ara beberapa pesantren si kukunjungi, termasuk Riyab, atar minggu ini, ari soboh aku sawah ku iyo wawancara urum orang tua, hana kati, hana motif ni bapak ibu-ibu anu ini. Investasi, oya kin jangka panjang kene. Jadi ke nge mayo kini anakku kene na. Jadi setengah muripku nge kuwakafkan. Iya. Kin agama. Kin agama. Kin bangsa dan negara, agama nge lengkap yo ni. Tapi apabila kuserahan mien anakku ku SMA, kene na, lagu gere tentu anakku berhasil. Dan ike berhasil ke mungkin ke anakku menjadi anak cerdas, tetapi morale gere ara kene. Tapi berbicara lagu ne kin orang-orang tua, termasuk orang tua-tua desa, si gere bersekulah, kengon orang tua, tapi nge cerdas. Ya. Karena menengon realitas bahwa mungkin akhlak ni kekanak nge terlalu bergeser jauh. Oleh sebab itu, orang tua memikirkan pendidikan anake yang menjadi investasi jangka panjang. Oh, ya, si kite engon seni, Bang. Bah mi Bang Ito, ini ke menengon kite kone Bang Ito ga. Arti ke kite engon pendidikan i wan masyarakat, lagu geh kene Ibu Hayati ne, kecondongan ga atau kecenderungan ni masyarakat secara umum. Gere i Takengen pelin, arti i Pakini pe atau seluruh Aceh ni kite pelin jewe gere pernah kite engon ke beta ga. Arti bagaimana kune motivasi ni jema seni munyekulahen anake. Arti paling kurang semangate bebewene, pertama semangat sekulah itu turah ara, kemudian memilih. Arti memilih ni perasaanku ara ruah hal ke kite engon Bang Ito. Mungkin satu penyelamatan. Arti ke gere sekulah ku sekulah si tertentu, kadang kekhawatiran ini muncul. Tetapi dengan yang kedua adalah karena motivasi agama, lagu si ana ini, ini ke ara-ara nu, kune Bang munengon si ku, Bang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Memang seni nguk kite perin sara fenomena si menarik gere ke. Artinya memang ike kite jemen, jema tue gere siap ne kite kin ini, kin ini gere ara. Ya. Tapi seni jema tue ara kecenderungan untuk katakanlah kekanak a lagu, ya, lagu te jema tuente ke. Jemen kite gure, kite bottom up, anu. Seni nge top down ni secara ni. Hana ti memang fenomena si terjadi seni ke nguk kite perin rumit ini. Kekanak ni ke generasi milenial ni. Ya. Kite gere kite betih kune hasil kahe generasi milenial ni, ya paling-paling nguk kite ukur ya setelah 10, 20 tahun ku arap, baru nguk kite engon hasil kekanak milenial ni. Apa ke ara kite? Ha, ke ara, ke gere ara te ke nge. Ya, juga rumit, kan. Jadi, memang kecenderungan jema tuente seni iarah ne kekanak ni ku pendidikan, apakah oya pesantren, apakah oya sekolah umum, si berasrama, lagu si kelola umah sekolah kami, ya. Memang ya menjadi sara realitas, ke arti kune akal ni jema tue pe, ya kekanak ni ke memang ara peluang-peluang ni ku hana si gere icuge gere ke. Ya. Ya, si memang jema tue seni, ya, iharap ne, dan i kite memang kari segi semangat luar biasa, ya. Ya. Si mayo ku Mosa umpama lagu ku kami. Gere lah maine pelin jule. Awan-awan pe rumah ini beluh. Te ke kune perin. Ya, semangat beliau. Semangat. Ya. Jema tue besar lah. Arti kecenderungan si sebenarnya secara sisi positif. Ya. Cuman di sisi lain, kecenderungan positif ni harus diimbangi oleh, arti kekanak a kune we memberdayakan diri, arti kune akal we kompetensi jeroh. Ya. Ya, ke model i kami umpamanya ya ngaji jeroh. Bahasa Arab atau bahasa Inggris jeroh, we nguk speaking gere ke. Nah, akhirnya nguk silen umpamanya ya kemampuan ami paing turah jeroh juga ilmu-ilmu si dasar, karena memang i kami seni, nyap ku seni juga jurusan sos gere pernah iuke. Tapi kekanak-kekanak si tamat ari umah sekolah kami, ara si kemampuan sos si jeroh, malah seni mungkin nge selesai pe S2 i UI. Ara sara kekanak kami. Hana ti kukune, hana ti ko gere mera? Bosan aku, Pak. Hana ti bosan? Te inengku dokter, abangku ini. Ya. Aku akhirnya we memilih kecenderungan anu, dan kebetulan mungkin ya ifasilitasi oleh jema tue. Dan we memang kemandirian ni kuat. Oya si arti kekanak-kekanak lagu ini si potensi, ya gere salah, arti nguk urum i model umah sekolah kami gere kan. Ya. Cuman tentu ya bergantung ku kekanak kune, we male maju, male berprestasi ke. Ya. Ya, urusan we untuk belajar sungguh-sungguh gere kan. Jadi mungkin ike kite engon, pemirsa siara i umah bebewene, dele persiapan-persiapan si turah ibueten ke. Ike lagu geh kene Bang Ito ne, arti ike memang mayo ku sekolah lagu si Bang Ito kelola ne, arti kemampuan ni bahasa. Arti mungkin kemampuan ni bahasa ni untuk i kite, aku pe gere kubetih ni kune kemampuan ni tingkat SMP ni buke, arti ke. Arti kemampuan ne nge muloi ari toyo. Tetapi ari sisi lain lagu kite ceraken ne kecondongan seni mayo ni jema ku pesantren, sebenarnya masalah bahasa gere ne menjadi kendala. Arti bahasa Arab, bahasa Inggris, untuk tingkat we nge selesai berarti ya. Arti ke walaupun kite dalam milen ke memang perlu kajian-kajian lebih jauh, tetapi untuk tingkat SMP, untuk tingkat anu sebenarnya nge imuloi ke untuk sekolah-sekolah umpamanya pesantren modern nge imuloi. Bah mi ama-ama ine-ine sudere siara i umah bewene, pora mi kite lanjut mien dialog te kesa kesempatan ku berita komersial si male liwet ni.